ib qho tshaj plaws kom Hmoob no nyob ntxhias tab laj. Qhov ntxhias tab laj no kuv pom tias Hmoob mas tsis xav tuag li, tab sis yus ua neeg na yeej tsuas tuag ib hnub. Thaum tsis tau tuag dab tsi ua txhia yam yus ua tau thiab yus tag neeg, nws thiaj yog pab nyuj. Nej tsis xav tuag, nej puas tus twg puas plhis tau, nej hais rau kuv zoj, kuv yuav plhis no zoj, puas muaj tus twg yuav plhis? Yeej tsis muaj na. Nej ntshai ntshai, nej nrog poj niam pw tsaus txaj xwb nej tuag lawm los muaj thiab. Yog ib tug neeg nrog poj niam pw tsaus txaj tuag xwb no, luag ntiaj teb no puas qhuas tias tus neeg no zoo no mas? Luag tsis qhuas li na. Tab sis yog ib tug neeg, peb ua neeg nyob, peb yug los muaj hnub yug muaj hnub tuag na, peb txhob ntxhais txoj kev tuag. Nyob li tus kuv no kuv tib leeg xwb, kuv paub nyob mus 8 zaug, 64 zaug 5 zaug. Kuv hais rau nej puas tas, nej nyob rau ntawm kuv ob sab, nej foom koob foom hmoov kuv, kuv yeej tsis tuag ib zaug. Poob los tseem sawv rov qab los ua nej tus nais coj nej dua thiab, vim tias nej foom rau kuv kom kuv txhob tuag. Puas tas tseem muaj ntau tus foom kom nyob 110 xyoo, tiam sis xyov puas nyob txog na, 100 tej zaum 90 twb nyob tau, tiam sis 120 mas ntshe tsis khwm li na. Ua li cas txij pais kuv zoo siab, kuv xav tias hnub no tej lus phem lus zoo kuv yeej qhia nej tag tib si lawm, ces kom peb Hmoob no sib hlub na, txhob sib rhuav. Yog yus mus hais yus txawj quav nyob li hnub no, txawm ob nyuag ntawd xwb es mus hais tias yus tod tsis zoo, hais tias yus Hmoob tom no mas tsis zoo rau luag ntiaj teb no paub. Tus twg qhuas nyuag tsov tom mus tawm neej txwv pem mas cem tus ub tus no no mas luag yeej tsis qhuas. Luag yeej hais tias niag neeg no ib niag neeg tsis paub tab no xaiv, es thiaj pheej mus tom tus tom tus, yus yav neeg es yus muab yus lub qe, yus muab yus thawj quav nthuav rau luag hnia, luag hais no na. Niag ntawd tsis yog ib tug neeg nce no, ib neeg ruam tib txub, tus yus mus rhuav yus tsav neeg. Tej neeg cem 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 kuv li ub li no thoob ntuj tub teb, nej mas mloog tsis tau lawm. Nej puas hnov kuv cem nws ib los rov qab ces mus toj vaj toj kham nrog nws sib thab lo mas, nej puas hnov mas? Kuv yeej tsis hais ib los dab tsi, cia nws hais nws tuag kiag los yeej tsis ntxiv dab tsi, tiam qhov niag neeg ntse lawm neeg tsis ruam. Tus twg ua yog tus twg ua tsis yog, nej paub tag, tsis tas pas niag loj piav piav li ub li no. Ib txhia neeg tseem hais kuv, yawg hlob, ua li cas tus no hais phem rau koj npaum no koj tsis tauj txhub nws? Kuv tias tauj txhub nws ces kuv zoo ib yam nws thiab xwb. Kuv yog niam yog txiv lawm, nws hais li cas yog lub ntuj thab av no lawm, tus twg tso quav tso zis los cia nws tso nws na. Nws tso quav tso zis rau kuv, tsawg kuv ua qua chi ntau mus rau kuv cov tsev neeg Hmoob los cog zaub cog qoob cog loo los ces zoo xwb, tsis cas pes mus nrhiav rau qhov txiv lawm qhov na. Nws tsis cas pes na. Thiab kom nws yeej mus cem nws yeej mus ua na, yog nws cem kuv ntau npaum cas mas kuv haj yam ntse npaum ntawd. Kuv tsis care qhov nws cem ntawd, nws hais ntawd luag lo lus Hmoob luag tias tseeb muaj tsis tau cuav, cuav tsis tau tseeb. Yog ib tug neeg dag xwb, nws dag mus tsis txog pes tsawg luag ntiaj teb no paub tas nws tuag nws ees. Tsis cas pes koj mus hais nws koj mas dag li ub no, koj dag li ub no mus nrog nws sib ceg li ub no. Ces luag hais tias nej yuav hais kuv twb cia li xyov nej hais tias ua cas nws ua txiv, nws yuav mus nrog nyuag me nyuam yaus tau sib ceg sib ntaus li ntawd mas. Kuv yog txiv mas, nws txawm yuav cem kuv yuav ntaus kuv yuav ua li cas los yeej tsis mob kuv txhib pais. Tab sis nej yeej paub tias tus neeg ntawd zoo li cas, tus neeg ntawd zoo mas tus neeg ntawd phem nej yeej paub. Tus nws ua phem hnub no nws noj mov los nej twb tsis hu nws ne, es kuv cas pes dab tsi mus nrog nws hais nrog nws sib ceg na. Nej eev nej twb cais nej nws na. Ces kuv nim rov qab xoom txhais nws tias nws ib tug neeg zoo thiab ua cas hnub no nej noj mov nej tsis hu nws. Tab sis yog ib tug neeg nyob nyob es lam yuam kev mas kuv hlub thiab na. Tab sis ib tug neeg qhov muag ruaj plias es tua yus cov Hmoob, rhuav yus cov Hmoob, xum txais luag nyiaj tsis pub kom Hmoob muaj neeg ua no ces nws nyiam ciaj tim tuag los cia nws tuag nws txaj no. Tab sis kuv tsis ua phem rau nws na. Kuv tsis mus cob caub nws na, cia kom nws tuag mob tuag ncaj, tab sis tus ntawd tuag mas kuv tsis mus na, kuv hais qhov tseeb rau nej na. Kuv yog tus neeg, yog tus ua txiaj ntsig mas me nyuam yaus nej kom kuv tuaj los kuv yeej tuaj.